Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini juga akan mengajar bab 4 pengeluaran tanaman. Standar kandungan adalah 4.1 proyek tanaman. Di bawah proyek tanaman ini ada 9 standar pembelajaran yang kita perlu tahu, dan cikgu akan memfokuskan kepada satu standar pembelajaran sahaja pada hari ini, yaitu jenis tanaman makanan. Oke, sebelum kita meneruskan perbincangan berkenaan dengan standar pembelajaran yang pertama tadi, kita kena tahu dulu apakah kepentingan tanaman makanan kepada negara. Oke, yang pertama, kepentingannya adalah untuk memenuhi keperluan bekalan makanan kepada penduduk. Yang kedua, mengurangkan kebergantungan negara kepada negara luar dalam memenuhi keperluan bahan makanan rakyat. Dan yang ketiga, membuka peluang pekerjaan kepada penduduk. Yang keempat, menyumbang kepada pendapatan negara melalui ekspor bahan mentah ataupun makanan yang sudah siap diproses. Yang kelima, membekalkan bahan makanan untuk kegunaan domestik dan juga pengeluaran tanaman. Yang keenam, menggalakkan perkembangan dalam industri pemprosesan makanan. Yang ketujuh, mengimbangkan ekologi jika sektor perindustrian terjejas. Dan yang ke-8, memberikan kesedaran tentang kepentingan nutrisi dalam diet dan juga kehidupan harian. Oke, mari sama-sama kita mulakan dengan standar pembelajaran yang pertama, yaitu 4.1.1 jenis tanaman makanan. Oke, tanaman makanan terbagi kepada 3, ya. Yang pertama, bijirin. Yang kedua, sayuran. Yang ketiga, komoditi makanan. Oke, di bawah bijirin, terbagi kepada 2, yaitu padi dan jagung. Manakala sayuran pula terbagi kepada 4, yaitu jenis buah, jenis daun, jenis umbisi, dan juga jenis kekacang. Manakala komoditi makanan terbagi kepada 3, yaitu kelapa sawit, koko, dan juga lada hitam. Oke, kita pergi kepada tanaman bijirin, ya. Kita pergi pada tanaman bijirin yang terbagi pada 2, yaitu padi dan juga jagung. Oke, kita lihat dulu padi. Oke, sebenarnya padi adalah satu tanaman utama yang ditanam untuk mendapatkan beras. Manakala beras itu dijadikan sebagai makanan ruji. Ada 2 jenis padi, yaitu padi sawah dan juga padi puma. Ini akan memberikan beberapa jenis beras, yaitu beras biasa dan juga beras pulut. Biasanya beras biasa itu akan menjadi sumber makanan, dan beras pulut adalah menjadi kebiasaannya akan digunakan sebagai bahan untuk membuat kue-kue. Sebenarnya beras ini sangat penting untuk kehidupan rakyat di Malaysia, ya, sebab beras ini mengandungi karbohidrat yang sangat tinggi, serat, mengandungi protein, vitamin E, vitamin B, ya, selain daripada zat-zat besi, fosforus, magnesium dan sebagainya. Dan samping itu juga dia mengandungi lemak yang rendah, garam dan kolesterol yang boleh membantu menjaga kesehatan jantung, ya. Oke, kita lihat kepada jagung. Jagung dalam bahasa saintifiknya dipanggil zimes, dan dia merupakan satu tanaman kontan yang ditanam. Dan ada 4 jenis variety jagung manis yang dikomersialkan, yaitu mas madu, manis madu, Thai super sweet, dan juga Taiwan super sweet. Dan kebanyakan variety ini akan mendapat satu permintaan yang sangat tinggi lah, karena teksturnya lebih lembut dan rasanya lebih manis, di samping juga tempo pusingannya yang sangat pendek. Oke, kita lihat sayur jenis daun. Untuk bayam,
Bayam merupakan satu family Amarantaceae dan ditanam di kawasan tanah rendah dan juga tanah tinggi, dan dia mengandungi vitamin E, vitamin B, vitamin C dan juga zat berkalian. Di samping itu juga dia boleh membantu mencegah masalah penglihatan akibat faktor usia, kena makan banyaklah bayam ni. Dan ada dua jenis bayam di pasaran, yaitu bayam hijau dan juga bayam merah. Dan satu bayam yang tidak disebut di sini adalah bayam Brazil yang sangat terkenal sekarang ini. Oke, untuk yang jenis daun yang kedua yaitu kobis, di mana kobis family-nya adalah Brassicaceae, dan kobis ini kaya dengan vitamin C, vitamin K, vitamin E dan vitamin E. Di samping dia tidak mengandung kolesterol dan juga lemak yang berbahaya. Kobis dapat menghalang jangkitan penyakit ulcer, ya, kemurungan, dan juga boleh melawan batuk dan demam, ya. Dan sebenarnya dia ada dua jenis kubis lah, yaitu kubis bulat dan satu lagi kubis Cina. Oke, untuk sayur kailan di bawah family Brassicaceae sama juga dengan sawi, yaitu Brassicaceae. Dan manakala kailan ini dia mempunyai daun dan batang yang agak tebal, dia mengandungi vitamin A, C, E, K dan juga banyaklah bagian mineral yang lain, yaitu asam folat, kalsium, karbohidrat, protein, serat dan mangan. Dan ada vitamin K nya yang sangat baiklah untuk jantung, dan vitamin E yang baik untuk mata. Dan kailan ini ada satu jenis spesiesnya, yaitu Brassica oleracea. Oke, itu kailan. Nah, manakala untuk sawi kaya dengan vitamin E, B dan C, ya, dan mempunyai mineral seperti besi dan juga kalsium. Dan sayur sawi mempunyai kalori yang rendah dan kandungan serat yang sangat tinggi. Dan terdapat dua jenis sayur sawi, yaitu sawi bunga dan juga sawi putih, ya. Oke, masih lagi di bawah sayur jenis daun, kita lihat kangkung di bawah family Convolvulaceae yang berasal daripada India. Kemudian kangkung dia kaya dengan protein, karbohidrat, lemak, serat dan kalsium. Cuma kangkung ini dia bagus sebab dia ada antioksida dan juga dapat mencegah sembelit. Contoh kangkung adalah kangkung air, ataupun dalam bahasa saintifiknya Ipomo aquatica, dan juga satu lagi kangkung darat, yaitu Ipomo reptans. Oke, seterusnya kita pergi kepada sayur jenis buah. Kita lihat tomato dari family Solanaceae, dan dia kaya dengan vitamin E, vitamin C dan juga asid folik yang sangat baik. Dan tomato ini dapat memudarkan bintik-bintik hitam pada wajah dan juga menyingkirkan lemak dalam badan lah. Dan dia baik untuk untuk kulit. Nama saintifik tomato ialah Solanum lycopersicum, ya. Oke, untuk terung pula, terung daripada family yang sama juga dengan tomato, yaitu Solanaceae. Dan terung kaya dengan vitamin C, beta karotin, kalsium, protein, karbohidrat dan juga fosforus. Dan khasiat terung adalah untuk menjaga kesihatan jantung, mengawal gula dalam darah, dan juga sebagai sumber antioksida. Dan nama saintifik terung adalah Solanum melongena. Oke, kita lihat sayur jenis buah timun daripada family Cucurbitaceae, dan sayuran ini juga satu family dengan tembikai, labu dan juga melon. Oke, timun mengandungi kalsium, zat besi, magnesium, fosforus, vitamin E, vitamin B1, vitamin B2 dan vitamin C. Timun dapat menghilangkan panas badan luar dan dalam, serta dapat membuang toksin dalam badan. Ini selalu digunakan oleh individu bila dirasa demam dan sebagainya. Nama saintifik bagi timun adalah Cucumis sativus. Oke. Kemudian salah satu jenis buah lagi yang sangat famous sekarang ini adalah cili. Ya, cili adalah
daripada family Solanaceae, dan cili ini kaya dengan vitamin E, vitamin B, dan C kompleks, mengandungi protein, karbohidrat, dan juga karotina. Dan cili mempunyai ciri-ciri antibakteria dan juga anti radang. Cili merah contoh macam variety kulai yang panjang seperti di atas ni, dia merupakan satu bakar tempatan yang mempunyai bentuk yang panjang dan juga agak pedas. Nama saintifik cili ialah Capsicum annum. Cuma di Malaysia dan juga di beberapa buah negara memang ada beberapa jenis cili dan ataupun jenis lada yang terkenal. Kalau di Malaysia ni dia ada lada Benggala, ada cili padi, ada cili padi sentil. Selain daripada itu juga ada beberapa jenis cili yang kita perlu tahu, yang dipanggil cili siam, ataupun ada lagi satu cili jalapeno. Kemudian ada satu jenis cili yang pedas iaitu dipanggil ghost pepper, mungkin semua sudah pernah dengar. Cuma kalau di antara ghost pepper dengan Carolina Reaper, antara dua ini cili yang sangat-sangat pedas adalah cili Carolina Reaper. Ya, ini adalah jenis-jenis cili yang pedas dan juga jenis cili yang kurang pedas. Oke. Kita lihat sayur jenis buah yang terakhir, yaitu bendi. Bendi ini mempunyai nama saintifiknya adalah Hibiscus esculentus, dan ada dua jenis bendi, yaitu 5 segi dan juga 7 segi. Kemudian bendi ini merupakan family Malvaceae, dan bendi mengandungi protein, karbohidrat, lemak, serat, kalsium, dan juga besi. Sebenarnya sayur bendi ini dia baik untuk perkembangan otak dan juga menambahkan kecerdasan. Ya, tetapi kalau kita lihat sekarang ini ramai di kalangan beberapa orang yang mengidap kencing manis telah mengamalkan cara untuk mengurangkan dan juga mengawal gula dalam darah mereka dengan cara bendi itu direndam dalam air dan dibiarkan semalaman. Kemudian pada waktu paginya bendi itu akan dikeluarkan dan airnya diminum sebelum mengambil sarapan. Dan ini dengan harapan gula dalam darah itu dapat dikawal dengan baiknya. Oke, kita pergi kepada sayur jenis umbisi. Sayur jenis umbisi salah satunya adalah ubi kayu. Semua orang kenal ubi kayu. Dan ubi kayu ini family-nya adalah Euphorbiaceae, mengandungi vitamin B kompleks, B1 dan B2, termasuklah kandungan karbohidrat yang sangat tinggi. Dan ubi kayu ini sebenarnya adalah satu bahan utama untuk penghasilan tepung ubi dan juga monosodium glutamate ataupun yang dipanggil MSG. Selain daripada itu juga ubi kayu ini memberikan tenaga dan mengandungi serat yang membantu dalam penghadaman makanan. Ubi kayu ini mempunyai nama saintifiknya Manihot esculenta. Ya. Oke, kita pergi pada lobak. Lobak dia sebenarnya lobak ini dia ada dua jenis, yaitu lobak merah dan juga lobak putih. Nah, di mana lobak merah dia punya family adalah Umbelliferae dan lobak putih pula Brassicaceae. Ya, Brassicaceae. Lobak-lobak ini mengandungi vitamin E, B, dan C, mengandungi garam, potasium, dan juga karotina. Dan karotina yang terdapat di dalam lobak ini adalah untuk perubatan kerana ia dapat menghalang pertumbuhan kanser. Dan selain daripada itu juga serbuk bijinya boleh diminum seperti minum teh. Ya. Biasanya ini digunakan untuk mengobati penyakit kembang perut lah untuk kanak-kanak. Dan nama saintifik bagi lobak merah ialah Daucus carota, dan manakala lobak putih pula dipanggil Raphanus sativus. Oke, kita teruskan dengan ubi kledek, sayur jenis umbisi. Mana ubi kledek ini daripada family Convolvulaceae, merupakan sumber karbohidrat, vitamin E, dan juga berbagai zat untuk keperluan tubuh manusia. Mempunyai kandungan air yang banyak dan boleh membantu menurunkan berat badan. Ada 3 jenis ataupun 3 variety
ubi keledek ini, yaitu variety gendut, variety Cina, variety ungu, dan nama saintifik ubi keledek ialah Ipomo batatas. Oke, kita pergi pada keladi. Keladi family-nya adalah Araceae, mengandungi vitamin C, vitamin E, B6 dan juga beta karotin. Ada dua jenis keladi, yaitu keladi yang boleh dimakan dan keladi yang tidak boleh dimakan, yaitu dijadikan tanaman hiasan saja. Dan nama saintifik keladi ini ialah Colocasia esculenta. Oke, kita teruskan lagi dengan sayur jenis kekacang. Kita lihat kacang panjang. Kacang panjang mempunyai family Fabaceae dan mengandungi protein, vitamin B, B kompleks, mengandungi protein, B kompleks, mineral dan juga serat yang tinggi. Dan serat dalam kacang panjang ini membantu dan menjaga kadar gula darah pada parasai normal dan juga untuk metabolisme lemak yang normal. Variety kacang panjang adalah KP1 kerana hasilnya yang tinggi, dan nama saintifik bagi kacang panjang adalah Vigna unguiculata. Kita pergi kepada kacang buncis. Kacang buncis ni bezanya dia pendek sikit lah banding dengan kacang panjang ni. Dan kacang buncis ni dia daripada family Leguminosae dan mengandungi karbohidrat, protein, vitamin A, C dan kalsium. Membantu mencegah sembelit, mengawal kadar gula dalam darah serta menstabilkan kandungan kolesterol. Ya, kemudian nama saintifik bagi kacang buncis adalah Phaseolus vulgaris. Oke, kita lihat tanaman komoditi makanan. Tanaman komoditi makanan ini dia ada 3, kelapa sawit, koko, dan juga lada hitam. Di mana ketiga-tiga tanaman komoditi makanan ini adalah merupakan tanaman yang sangat memberi kesan kepada negara, sebab dia menyumbang begitu banyak kepada negara dari segi ekspor, ya, dari segi pendapatan negara dan sebagainya lah. Dan mengikut dasar komoditi negara, keluasan tanaman ketiga-tiga komoditi tanaman ini sangat luas, ya, sangat berkembang pada hari ini, ya. Dan kita tahu untuk kelapa sawit, ya, kelapa sawit dia merupakan satu tanaman yang sebenarnya berasal daripada Afrika Barat, ya. Dan kelapa sawit ini nama saintifiknya Ilex genesis. Dan kebanyakan kelapa sawit di Malaysia ini sebenarnya adalah kacukan daripada dua baka, yaitu baka Dura dan juga baka Pispera, ya. Jadi akan membentuk satu baka, yaitu Tenara. Sebab kalau kita nampak di sini, Dura ni sebenarnya adalah baka yang mempunyai tempurung yang tebal, manakala Pispera mempunyai tempurung yang nipis. Tetapi kedua-duanya ni ada kelebihan masing-masing lah. Jadi bila dikacukkan, maka memberikan satu baka yang sangat baik, yaitu Tenera. Seperti mana kalau kita nampak di sini, ya, Tenera Dura dikacukkan dengan Pispera akan menghasilkan Tenera. Kalau kita nampak, kegunaan kelapa sawit ini sebenarnya banyak, ya. Salah satunya adalah sausage, ya, burger yang menggunakan minyak sayuran tu. Lepas itu sebagai bahan asas membuat es krim, sebagai untuk pembuatan sabun, kosmetik dan banyak lagi lah, termasuklah produk santan, ya. Okey, untuk seterusnya kita pergi kepada tanaman komoditi makanan yang seterusnya, yaitu koko. Koko ni pun sangat penting di Malaysia sebab pekebun kecil banyak menanam koko, ya, untuk mendapatkan pendapatan bagi isi rumah. Dan koko ini sebenarnya nama saintifiknya adalah Theobroma cacao, dan dia akan menghasilkan satu buah dan juga biji koko yang dijadikan untuk menghasilkan satu produk yang berasaskan coklat. Di mana buah lengainya tu dia lebih kurang dalam seberat 300 gram lah hingga 500 gram, dan mengandungi 30 hingga 60 biji. Jadi kebiasaannya biji koko ini akan dikeringkan, dan biji ini boleh diproses menjadi
menjadi mentega koko. Sebab Malaysia ini merupakan satu negara pengeluar biji benih koko yang terbesar ya di dunia ya. Maksudnya nomor 8 lah. Selain daripada Ivory Coast, Ghana, Indonesia, Cameroon, Nigeria, Brazil dan juga Ecuador. Dan tanaman koko ialah satu tanaman komoditi ketiga terpenting di Malaysia selepas kelapa sawit dan juga getah ya. Tapi getah bukan untuk makan lah, jadi kita ambil sebenarnya untuk tanaman makanan ini adalah kelapa sawit, koko dan juga lada hitam lah. Dan Sabah merupakan kawasan ataupun negeri yang mempunyai kawasan penanaman yang terbesar di Malaysia ya, sebab dia dapat menyumbangkan 38.9% kawasan penanaman ya, berbanding di Sarawak dan juga di Semenanjung. Okey. Okey, untuk lada hitam nama saintifiknya adalah Piper nigrum dan merupakan family Piperaceae. Dan sebenarnya lada hitam ni dia dikenali sebagai tanaman rempah ratus lah, dan dia berasal daripada India, dan Malaysia merupakan negara kelima pengeluar terbesar di dunia. Dan kebanyakan lada hitam ini ditanam di negeri Sarawak. Dan setiap biji buah lada hitam ini mengandungi biji tunggal yang diselaputi isi buah, itu dipanggil mesokarp lah, yang berwarna. Manakala kalau exocarp, itu warna kulit luarnya, dia akan warnanya akan bertukar menjadi kuning. Seterusnya dia akan bertukar menjadi merah, dan ini menunjukkan lada hitam itu telah masak ya. Dan pokok lada hitam ini dia jenis memanjat ya, dan dia juga dikenali sebagai biji buah ataupun berry yang mempunyai warna hijau dan berkeadaan lembut di peringkat awal pembentukannya lah. Okey, para pelajar semua, inilah saja pembelajaran kita pada kali ini, yaitu standard pembelajaran bagi 4.1.1 jenis tanaman makanan. Jadi juga akan memberikan soalan dan kita akan bincang berkenaan dengan jawapan. Okey, para pelajar, kita lihat soalan. Jadi sama-sama kita bincang berkenaan dengan jawapannya. Okey, kita lihat latih dirimu. Soalan nomor 1, nyatakan jenis 2 tanaman makanan bijirin. Agak-agaknya apa jawapannya? Senang saja, kita sudah belajar tadi. Jawapannya adalah padi dan jagung. Okey, soalan yang kedua, nyatakan jenis tanaman makanan sayuran. Okey, jawapannya ialah buah, daun, umbisi dan kacang. Macam mana pula dengan soalan nomor 3, nyatakan jenis tanaman komoditi makanan. Jawapannya ialah kelapa sawit, koko dan lada hitam. Bagaimana pula dengan soalan nomor 4, nyatakan negeri pengeluar koko terbesar di Malaysia. Ya, sebab koko, negeri yang paling banyak mengeluarkan koko di Malaysia ialah negeri Sabah di Bawah Bayu. Okey, kita lihat nomor 5, nyatakan 2 contoh tanaman umbisi, iaitu ubi, keledek, ubi kayu, lobak dan keladi. Manakala untuk 2 jenis kelapa sawit yang dikacukkan, kita tahu kelapa sawit di Malaysia ini telah dikacukkan oleh 2 jenis bakar tanaman kelapa sawit, iaitu Dura dan Pisifera, sehingga akan membentuk satu tanaman kelapa sawit yang mempunyai bakar yang baik, iaitu Tenera. Okay, nomor 7, nyatakan 2 contoh sayur jenis buah. Kita sudah tahu sayur jenis buah ada 4, ada 5, tomato, terung, timun, cili dan bendi. Bagaimana pula dengan soal nomor 8, yaitu nyatakan warna lada hitam yang telah masak. Warnanya adalah kemerahan. Okey. Dan yang ke-9, nyatakan 3 kegunaan kelapa sawit. Sebenarnya kegunaan kelapa sawit itu banyak ya. Tapi ada kalau kita nyatakan 3, okay, salah satunya adalah sebagai sabun, sebagai sausage, lemak susu, coklat dan banyak lagi. Okey. Dan juga rasa itu sahaja kita punya pembelajaran pada hari ini. Jadi kita jumpa di video yang lain. Okey. Terima kasih banyak.
Thank you dan Assalamualaikum.